Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman, harta yang ada di tangan kita adalah titipan Allah Harta titipan Allah harus digunakan untuk mendekatkan diri kepada sang pemilik Supaya memberikan manfaat pada kita baik selama hidup di dunia ataupun setelah meninggal Salah satu cara adalah dengan bersedekah Sedekah ibarat memberi pinjaman pada Allah Hal ini sebagaimana firman Allah Siapakah yang mau memberi pinjaman kepada Allah Pinjaman yang baik menafkahkan rezekinya di jalan Allah Maka Allah akan melipat gandakan pembayaran kepadanya Dengan lipat ganda yang banyak Dan Allah menyempitkan dan melapangkan rezeki Dan kepadanya lah kamu dikembalikan Quran Surat Al-Baqarah ayat 245 dari ayat ini dapat disimpulkan bahwa kalau Allah yang meminjam, harusnya masuk kategori saham unggulan karena berasal dari Zat yang Maha Kaya. Jika Allah yang meminjam berarti pengembaliannya pasti jauh lebih besar dari apa yang dipinjamkan. Begitu pula Allah bisa mengambil apa yang menjadi miliknya dengan serta-merta. Sedekah juga dapat melampangkan rezeki. Ini berdasarkan firman Allah dalam Al-Quran Barang siapa yang sedang disempitkan rezekinya Maka hendaknya ia menafkahkan sebagian rezeki yang Allah berikan padanya Quran Surat At-Talak ayat 7 Bagi orang-orang yang berpikiran sempit Pasti tidak bisa memahami bagaimana mungkin saat kondisi keuangan sedang susah diharuskan bersedekah untuk memancing rejeki datangnya kembali dalam jumlah yang lebih banyak Bukankah bersedekah artinya mengeluarkan uang? Sementara untuk memenuhi kebutuhan saja susah Disinilah perlu kewajiban seorang muslim untuk mempercayai janji Allah Janji Allah yang tidak pernah ingkar Jika bersedekah sekecil apapun akan dibalas olehnya Sedekah kecil yang bisa kita berikan walau dalam susah Salah satunya adalah dengan memberi makan kucing yang kelaparan Kucing tidak meminta makanan yang mahal dan banyak Melainkan dia hanya meminta sedikit sisa-sisa makanan kita saja Seekor kucing mendekati Anda yang sedang makan Apakah tindakan Anda? Apakah memberi sedikit makanan Anda ke kucing? Ataukah Anda akan menyepak menyuruhnya pergi? Sebenarnya Allah punya maksud mengapa kucing itu dikirim ke kita Yakni karena satu Dalam rezeki kita ada hak makhluk lain Allah sedang memberitahukan kita bahwa dalam rezeki kita ada rezeki makhluk lain yaitu si kucing Itu sebabnya mengapa Allah kirim kucing itu pada kita bukan pada orang lain yaitu untuk mengambil apa yang menjadi rezekinya yang dikirim melalui tangan kita menyepak dan menyuruh kucing itu pergi artinya kita menahan rezeki kucing itu agar tetap berada dalam genggaman kita sesuatu yang bukan rezeki kita nantinya akan memberi masalah bagi kita bisa saja akhirnya kita menjadi sakit karena makanan itu atau mengalami musibah dan hal-hal buruk lainnya, itu semua bisa terjadi jika Allah berkehendak. Kucing itu, makannya hanya seberapa sih dari makanan kita? Makanan sisa kita pun dia tak keberatan untuk memakannya, karena kucing tak punya malu. Yang dia tahu hanyalah perutnya harus terisi makanan, dari manapun sumbernya. Tidakkah kita punya malu dan punya hati yang cukup besar untuk segedar berbagi sedikit makanan, bahkan sisa makanan kita yang di piring untuk kucing yang sedang kelaparan itu, apalagi kalau itu memang rezekinya yang dia makan. Kedua, Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Allah menginginkan kita untuk berbuat baik kepada semua makhluk ciptaannya termasuk kucing yang kelaparan yang mencoba mengais belas kasihan kita. Saat kita memberi makan kucing itu berarti kita sudah melakukan satu kebaikan. Satu kebaikan Allah balas dengan sepuluh kebaikan bahkan lebih. Itulah janji Allah. Rezeki yang kita bagi pada kucing dan binatang lain yang sedang dalam keadaan kelaparan dan kehausan, maka akan diganti oleh Allah dengan rezeki yang terbaik. Hal ini sebagaimana kisah, ada seorang pelacur yang melihat seekor si anjing di atas sumur yang hampir mati karena kehausan. Maka, wanita itu membuka selendangnya dan diikat di sepatu, lalu diambil air dari dalam sumur itu, kemudian diminumkan ke anjing itu. Maka, dengan perbuatannya itu, dosa wanita pelacur itu pun diampuni. Ketiga orang pelit itu rezekinya jauh. Allah sudah mengingatkan kepada kita bahwa sedekah itu memperlancar rezeki. Orang yang banyak bersedekah kepada siapapun termasuk kepada binatang, maka akan dibalas Allah sampai 700 kali lipat. Allah mengajarkan kita untuk selalu bermurah hati untuk sesama ciptaannya. Allah ingin mengajarkan kalau kita pelit dengan enggan memberi makan pada kucing itu, Sebenarnya kita sedang menolak tambahan rezeki yang Allah akan berikan kepada kita Keempat, Allah ingin mengajarkan kita tentang keikhlasan Allah ingin kita belajar ikhlas Mau ikhlas memberi? Berilah pada hewan karena mereka tidak pandai mengucap terima kasih Terkadang kita merasa sakit hati ketika memberi kepada seseorang tapi dia tidak berucap terima kasih atas pemberian kita itu. Itu tandanya kita belumlah ikhlas karena kita masih berharap balasan dari manusia, minimal ucapan terima kasih. Bagaimana dengan hewan? Ia hanya bisa minta makan kemudian ngeloyor pergi begitu saja. Bahkan menoleh pun tidak. Bisakah kita ikhlas dan berharap pahala dan rida Allah saja untuk tindakan kita? Jangan lupa orang yang rida itu orang yang murah rezekinya Jadi jika seekor kucing mendatangi kita maka berilah apa yang menjadi haknya Karena perlakuan kita padanya kelak akan dimintai pertanggungjawaban Kemana rezekimu dibelanjakan Pemirsa yang budiman itulah maksud Allah mengirim kucing kepada kita Yakni sebagai pelancar rezeki kita Bersedekahlah karena bersedekah bisa menjadi penolak bala, penyubur pahala, dan melipat gandakan rejeki. Wallahu alam bisawab. Oke pemirsa yang budiman, semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.